subscribe, like, comment channel Mami Emi ya. Jangan lupa. Cara memasang rak gantung kulkas. Halo teman-teman, di video Mami Emi kali ini saya akan menunjukkan rak gantung kulkas. Raknya dikemas plastik ya teman-teman. Rak ini adalah rak tambahan kulkas atau laci tambahan kulkas dengan model gantung. Kita buka ya kemasan plastiknya biar kalian tahu seperti apa bentuknya. Oh iya teman-teman, rak ini terbuat dari plastik ramah lingkungan dan aman untuk digunakan. Untuk ukurannya, kalau ukuran kecil seperti ini panjangnya 20,5 cm, sedangkan ukuran saat ditarik seperti ini 28,5 cm. Rak ini sangat praktis dan sangat berguna banget. Tinggal ditarik bisa jadi panjang. Untuk harganya sangat ekonomis, hanya 16.000 kita sudah dapat membelinya. Mudah dicuci dengan air dan bisa menyimpan secara terpisah agar rasa makanan tidak tercampur. Rak ini cocok banget untuk menyimpan buah dan sayur agar terhindar dari air di dalam kulkas. Karena kenapa? Kalau ada air maka buah atau sayur cepat busuk ya teman-teman. Untuk cara menggunakannya, ini dia, kita tinggal masukkan, terus kita tarik ya. Setelah itu kita masukkan buah-buahan atau sayuran yang mau kita masukkan. Kali ini saya masukkan buah tomat dan biri ya. Karena kenapa?